Okay, so today I'm going to show you guys how to making Hmong xeev khuam pants. So, first step, we need a ruler, and we need these two ruler and the scissor. The scissor. So, my English not perfect, but I try my best, okay? I hope you guys okay with that. Okay, so first thing, I need this paper. So, and these three things and the measurement. In this measurement. Okay, so qhov ntawm lub duav no na, ces nej nqis los ntawm no yog ib niaub no yom, ib niaub tsib los tau ntawm ko. Ces thaum koj nqis ntawm no los ces koj khij ib kab no, ib niaub tsib ces koj khij ib kab no. Ces thaum koj khij tau tus kab ntawm duav no na, ces koj pais, koj muab txoj ntawm no measure kiag ntawm txoj lab kab liab liab es koj khij ntawm no los rau hauv no yog qhov ntev na. So right now you measure the long pants, 39. Koj measure ntawm txoj line ntawm no los xwb na, okay. Qhov saum no ib pliag yuav ua lub duav na. Ces koj measure tau ntawd los rau hauv no yog 39 qhov ntev yom, lub ris no yog size 40 na, okay, size 40. And the way you making this pants, you use 40 to divide 4 and equal 10, right? And plus 1 inches, then plus 2.5 inches between ntawm lub pob tw qhov quav no no yom, muab hais los ntawm lub pob tw no yom, ntawm lub pob tw qhov ntawm no na, thaum koj measure qhov ntawm lub pob tw no lub ntsag no yom. Okay, okay, so qhov no yog qhov size na, ces peb yuav siv qhov no coj los ua no. I hope you guys see, 'cause nobody holding my camera. I was do closer, a little bit closer, so you guys can see clearly. Okay, right now we're going to show the size, okay? So, size 40, you divide 4 equal 10, right? So you go this 2 over here and 10 inches. Then you add one more, then it will be 11 inches. Ces koj khij txoj kab no na. Ces thaum koj tau qhov 11 inches ntawm no na, ces koj yuav tsum mus qhov no los tom no yog 2.5 ne yom. So you go this 11 to over here is 2.5 inches. Okay. Ces thaum koj tau li ntawd lawm, ces okay, let's do this line. Okay, ua ntej ces thaum peb measure tau qhov ntev tag no yom, ces peb mam li los ua txoj kab line ntawm no. Ces txoj kab line ntawm no no ces nej ua txij kiag ntawm qhov txoj liab liab es the top one no na. Nej puas pom na, tab sis kuv mam try. Ua kiag ntawm txoj liab liab qhov top one ntawm no los no no yog 15.75 na yom. Yeah, almost 16 inches. Almost 16 inches, then you make this line to ua ntawm yus lub ntsag pob tw yom. Ces yog txoj kab ntawm no yog 15.75. Okay, then thaum koj ua all the way down here, then koj laib, so you got one and two line, right? Then now You want to make sure you got these two lines, then you separate tus measurement no nws in half na yom. Koj muab qhov no coj los ua three room ib yam li no na. Ces koj muab nws ua ib hoob, ob hoob, peb hoob no, ces koj muab nws faib ncaj ncaj nruab nrab li no xwb na. Ces thaum koj faib tau ncaj nruab nrab no lawm no ces koj twb paub hais tias koj yuav ua li cas lawm na yom. Ces thaum koj xav paub hais tias lub duav no, koj yuav khij txoj kab ntawm lub duav no yog txoj kab ntawm lub duav pem no na yog pes tsawg na, ces koj pais tom no, koj pais tom no ntawm no ces twb yog 10 na yom, ces koj ntxiv ib nyab no ces koj ntxiv 1 inch no ces twb yog 11. Then you use 11 to do this, the top one. Use this 11 to do the top one. Then you got the waist. Okay, then this one is the one earlier I showed you guys, the size. So 44 ces tau 10 yom, ces yog txawm tom no yog 1 inch ces yog 11, ces txawm tom no yog 2.5, then nws yog 13 tawm me ntsis na yom, yog 13.75. Okay, that's it. Then thaum koj tau li no lawm, thaum koj tau 11 na, ces koj khij txoj kab ntawm no los ntawm no los yeej tseem yog 11 ib yam nkaus, koj khij txoj kab ntawm duav ntawm no los yog 11 ib yam nkaus. Ces thaum no ces koj mam li siv tus ruler no, koj siv tus ruler no coj los khij, koj coj los tso qhov txoj kab ntawm no na, ces koj mam khij kiag ntawm no los rau tom lub corner es koj measure 2.5 tom no na. Ces koj khij qhov 2.5 tom no, ces koj mam tso tus ruler no down li no, ces koj mam khij los hauv no, ces tau lawm xwb tiag. Ces hauv no yog hauv ko taw, hauv ko taw ces yog 11.75, ces tau li no lawm xwb. Lub ris Hmoob ces tag li no xwb tiag, yooj yim no xwb. Ces koj mam li siv daim no coj pais txiav no yom, daim no coj pais txiav ua daim pattern no. Ces qhov no yog daim pattern xwb os. That's how you measure the pants size 40. So I hope you guys like it, this video. If you like it, please give me a thumb up and remember press the lub tswb na, lub bell na, nej thiaj li pom kuv cov movie kuv ua tshiab tuaj rau yav tom ntej no. And please subscribe my channel. And thank you for you guys watching this video. I will see you guys next time. Bye bye.